Batay. Laglag pa rin, laglag. Ah. Okay, sige, saan niyo magburaw? DJ! Galingan mo! Sel! Sel! Ako video mami. Tuloy to? Ayan mo. Ako dyan nga, para kapay kayo. Dulas dyan? Ha? Doon din oh, madalas din doon oh. Madulas to sa pesto namin. Doon din na yun. Kasakit to, oh. Aroy, putang na. Sugat. Okay, 1, 2. Sige. Wala ko na. Pagbilang ko, pag sa tatlo, doon hahatakin. Gigil. Wala pa. Okay, 1. Wala pa. Okay. Sige. Wag mo nang hatakin. Russell, wag mo nang hatakin. Ready lang. Ready lang. Okay. 1, 2, 3. Yay! Madulas! Hindi, madulas din doon. Madulas na! Sige. Ganyan ko yung galakad lang. Doon sa kabila. Yan o, parehas to yun doon o. Madulas! Doon sa katuan. Matatali siya. Yung dalawang Matandali. Yung dalawang talo. Yung dalawang panalo. Yawa. Oh, dalawang panalo, ma'am. Dalawang talo. Hindi lang. Sabi ko kaya sino nagbitaw eh. Ha? Tali, oy. Tali. Eh, ipit ako dun eh. Bumitaw ako eh. Madulas doon. Inang lang yung tao. Tubig na yan, no? Madulas. Madulas yan. Hindi! Maglalaban yung dalawang talo, maglalaban yung dalawang panalo, tapos kung sinong manalo na doon, yun yung final. Yun. Game. Para may laban pa lahat. Sige. Okay. Yung dalawang talo mo, yung dalawang talo. Tutong kayo. Madulas doon, oy. Di makakas? Maglalaban pa rin yung dalawang panalo. Para may second chance. Okay. Yung dalawang panalo, doon na lang mo doon. Kasi ito, madulas. Buto na yung nakasumbrero. Sabi ko, pitawan eh. Ay, ito ang panalo. Madulas na ganito, madulas. Alam ko lang, tubig na lang. Ay, kunting kwan mo dito, gas ka nito.